Aha, sgoinneil fhèin. A bheil bonfire ann, 's dòcha? Friendship ahead. Pilgrim ahead. Oh! Hello! Oh. Pardon me, I was absorbed in thought. I am Siegward of Catarina. Siegward. To be honest, I'm in a bit of a pickle. Have you ever walked near a white birch only to be struck by a great arrow? Chan urrainn dhomh cantainn gu bheil. Well, if I'm not mistaken, they come from this tower. Whoever it is, I'm sure I can talk some sense into them. But I have to find a way up. Okay. And that's just the trouble. This lift only goes down, you see. Well, that doesn't get me anywhere. Ah, shit. This lift only goes down. With a little warming up, I've got to use my head and think. Tha mi mar-thà air a chur ceart. With a Is mi sus. Tha e beagan mar Winnie the Pooh. Ha! Cho cute! Oh. Okay. Eh? Who are you? I help anytime. Ah. I help. Tha mi air caraid ùr a dhèanamh. 'S toil leam sin. Dè tha a-staigh an seo? Bheil sìon inntinneach? Deagh sheallaidhean. Faireachdainn sin. So sin an eaglais, agus chì thu craobh a tha sin a' fàs ann am meadhan na h-eaglaise, sin boss. Chan eil mi airson am boss a tha sin a thapadh an-dràsta. Tha mi a' smaointinn nuair a chluich mi Dark Souls a trì a' chiad trip, gun do dh'fhàg mi am boss a bha sin gu cha mhòr deireadh a' gheama. Is toil leam an duine uinnean. Yeah, tha e cho math. Onion Knights. Ga fhaicinn a-nis, Siegward. Ga thuigsinn. Seach thu. Seach, mo charaid. Chuala mi e ag ràdh, hmm. Glè. Eil e a-muigh far an robh eile? No, tha esan fhathast gruamach. Ò, ach tha doras an seo. Does not open from. Okay. Tha mi caran toilichte. Mol an uinnean! Mol a' ghrian agus mol an uinnean. Bheil Siegward? Bheil e ri tarrac? Ò. Ach bheil e a' dol a thighinn a-nuas? Càit an deach thu, a charaid? Oh well. Bha mi an dùil gun robh caran, chan e cutscene, ach gun robh loidhne dialogue ann, is esan a' cantainn, "Oh, I see how it works now." Yeah, earbsa agam seòmar a tha seo. Praise the door. Yeah, sure. Eye circling around. Okay. Oh. Tha iad rud beag mar bhòrd. Ach. Ò, nas luaithe, fada nas luaithe. Fada nas luaithe. Uf, uf. Ach, seo leam. Ah, uf. Agus chan eil bonfire faisg air làimh. Okay, cumaidh sinn oirnn. Is gu bheil mu leth-uair a thìde againn air fhàgail, so feumaidh sinn cumail a' dol. Ah. Seo cho fad air ais 's a tha sinn. Okay, well. Speedrun. Och, chan eil an speedrun a' dol gu math idir, a chàirdean. Yep, nope, dol gu math idir. Yeah. Ruith seachad air a h-uile duine. There we go. Is eile ri. Is. Agus cuideigin gam leantainn, sin dìreach na tha mi ag iarraidh. Not. Okay. Seachad air an fhear bheag sin. Tha mi an dùil gun robh bonfire faisg air an àite seo. An cuid gun robh mi ceàrr. Uf, uf. Seachad ortsa. Really, chan eil bonfire cho àraid. Really an dùil gun robh. Okay, well. Halò, a chàirdean, ciamar a tha sibh? Ciamar a tha sibh uile? Agus sin mar a gheibh thu seachad air a h-uile duine. Air do shlighe gu ruige far an do bhàsaich thu. Tha iad fhathast air mo chùl. Cumaidh mi orm. Uf. Bha mi airson dol sìos, actually, ach is gu bheil seo nas sàbhailte. Cuideigin a thumadh. Siegfried, a bheil thu mun cuairt? Thàinig thusa suas fhathast. A bheil thu a' bruidhinn ris an uabhar? Ai, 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 mamma mia. Right. Hey, tha mi a' dol a ghabhail Estus dìreach air eagal 's gu bheil an àite a tha sin fhathast. Ah, a bheil thu, yeah, tha mi a' smaointinn gu bheil Siegward mar letheach slighe suas an sin. Dol a dh'fheuchainn ri, right. Dol agam ri roiligeadh. Àiteigin ann, yeah, sin e. Agus ma thèid seo ceàrr, bàsaichidh mi. Ach, tha mi dìreach air sealltainn gun urrainn dhomh ruith seachad a' mhòr-chuid. Mun cuairt. Sin thu! Ah, hello, a charaid. Ah, oh, don't disappear like that. I'm right worried. But thanks to you, an epiphany has struck me square in the head. I've unravelled the riddle of this inscrutable lift. Ah. On some days I begin to doubt myself. I went up the tower, so I thought, then somehow ended up here. I'm not exactly sure what happened. Anyhow, do you see that? That humongous beast? I'm no coward and I've a steady hand, but that thing makes my skin crawl. Wow. Think twice before you go down that road. Yeah, chan eil actually cuimhne agam air sin bhon a' gheama. Bidh gun deach mi seachad air. I could try talking sense. Oh, Siegward. No, I think not. He's far too overheated. I've got to use my head and think. Be wary of recklessness. Carefully. I could try. Bheil bonfire? Mi a' smaointinn, feuch sinn dìreach ri ruith seachad air an fhear a tha seo. Glè mhath, tha e cho cute. Tha. No! Sin dè, 11, tha mi a' smaointinn. Ah, sin air ais an seo. Tha mi really a' faireachdainn mar bonfire eile ann. Ah, sin agad aon airson na highlight reel. Oh, obair sin. Oh. Yeah, cha b' e sin an... Oof. Am bàs as gaisgeach a bha mi riamh. Ach 's e deagh, sin mar a tha dhòmhsa a' mhòr-chuid de na tursan a bhios mi a' bàsachadh ann an Dark Souls. Rudeigin mar sin a tha iad. Estus Flask. Faireachdainn mar gu bheil 's dòcha bonfire sìos. Tha mi dol a dh'fheuchainn dol. Oof. Yep, chan eil. Aha, Titanite. Agus worker's gloves. Sin orm, probably. Worker's gloves. Nì fàs, well, bidh barrachd agus barrachd. Oh, cuideachd. Aodach againn. You know. Fashion soul. Bidh sin, chan urrainn dhuinn sin a chur oirnn gu duilich, a chàirdean, no bidh. Yes! Bidh seo. Coltas gu bheil daoine mun cuairt às an ìre seo, chan eil mi air summon sign fhaicinn, ach, well, fìor cuideachd nach eil Ember air a bhith. No cù. Ach fhathast. Yeah. Tha mi dol, actually, dol air ais air a' bhonfire. Càit a bheil e? Shìos an sin. Agus tha mi dol a chleachdadh Ember, dìreach a dh'fhaicinn a bheil something ann. Oir ma tha, gu dè mi am boss a tha sin no rudeigin. Summon signs. Cluichidh mi. Chan summon sign. Trobhad sin. Dòcha gum bi fear taobh a-muigh seòmar a' bhoss. Ma tha, good. Mar tha, tha mi a' smaointinn gu bheil e boss ann. Ceart. Sabaid an aghaidh boss an àite, sabaid. Chì thu fear mòr an sin. Draoidheachd aigesan no aicese no acasan. Cù thall an sin, ah, tha dìreach an t-uabhas a' dol, nach eil? Here's a grand. Item ahead, but be wary of enemy. Hey. Sin e. Taing, a charaid, airson am fiosrachadh a tha sin. Moladh. No, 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 no. Sin. What this mean? Sin. Right. Iadsan uile air a dhol seachad. Tha iad air an standing guard, mar gum biodh. Sin na tha sinn ag iarraidh. Ai, ai, ai. Okay, okay, okay. Right. Thusa. Trobhad thusa. Aye. Chun na cumaoinich. Aca. Let me go. Okay. Tha iad a' smaoineachadh aon aca a dhèanamh àm, mar gum biodh. Dhìochuimhnich mi mu dheidhinn sin. Och. Och, bhobh, bhobh. Mach à seo, mach à seo. Och. Yuck. Bha sin. Ruith, ruith, ruith. Suas an staidhre, suas an staidhre. Càit a bheil e? Nuair a gheibh leum sìos. Mar sin. Chan eil. Evangelist gloves. Chan eil fhèin. Right. Tha cù thall an sin. Agus tha dithis suas an sin. Right. Cù. Hello, a charaid. Eile ann. Ah, tha mi a' fàs amharasach. Ah, Ember, sgoinneil. Sin na tha mi ag iarraidh an-còmhnaidh. Thusa? Rud math. Yep. Agus sin. Sgoinneil. Agus aon eile. Hey. Come inside. Huh? Transposing kiln lies with belly. Great curse. Does not open from the... An dùil gu fosgladh. Ah, well. Coltas nach eil mo chuimhne foirfe. Agus mar sin, really. Victorianach. Ok, cumaidh sinn oirnn ma-thà. Uf. Agus cù eile. Dè oirnn? No? An deach sinn sìos ach. Nì sinn sin. Monster. Well. Ach. Eruption. Estus. Yeah, seo. Ok. Tha mi a' smaointinn nach urrainn dhomh, leis gu bheil an ceò ann a shin. Well, yeah, an ceò. Leis gu bheil an ceò ann a shin. Chan urrainn dhomh dol a-steach, tha mi a' smaointinn, poisoned, rudeigin. Right. Speedrun. Seachad air an fheadhainn a tha seo. Yes. Aon latha, stadaidh mi fhèin Mortal Kombat is feuchainn. Tha mi seachad air nàimhdean sa gheama seo, ach chan e. Mar sin. Right. No. Chuala mi an hmm, is bha mi a' smaointinn gun robh mi sàbhailte. Yikes. Ò, bhobh, gun tig am Zuski. Ah, yuck, okay.